Nosu beneus de Biddeputzi e no eus tentu sa fortuna de de connosci a Franca, però de cussu chi apu intendiu de bosatrus eus cumprendiu ca est stetia, est, una persona sicuramente speciali e est una de cussas cosas e personas chi eus sicuramente connosci a ritrosu e seus cuntentus de essi innoi in custu momentu e est unu initziu po nosu, seus giai a su de trinta de editzioni però deu s'auguru diaberu de de sighiri sempri sempri e puru po sa poesia ma puru de totu cussu chi apu biu innoi in Mamoiada, est sa prima 'orta ca beneus, ca nci arrennesceus a benni, poita sempri ca boleus benni e dogna 'orta no nci arrennesceus, e eus torrai a benni puru, spereus in tempus miglioris ca cun custa pandemia, però cussu pagu chi eus biu in custu pagu tempus est stetiu giai meda e giai speciali. Quindi benendi de u'atra 'idda deu si naru veramente ca seu meda cuntenta, seu meda cuntenta e orgogliosa cumenti chi fessat sa bidda mia. Puru nois. Tra omini e bingia est antiga promissa, oru arrubinu, arrecumpensat suori e sambini a chi connoscit su presenti e su tempus. Scrisoxu de luna passientosas, prendas de atesa. Rolla rolla a su fogu, su prexu partziu tzacarrat che frarissa. Arrubiu cori de trempas e fundus de imbidru, s'ierru s'acùrtziat intoendi dillus impari. Giovus e bècius cun càmbias de sentidu, gioia pretziosa. Sarmentus bestius ancora a festa de àxina noa e generosa. Deu si ringratziu ancora. Un'ultima cosa chi 'ollu agiungi est che seu meda cuntenta puru ca ci funt is tenores poita po mimmi a intendi sa poesia e is boxis insoru e sa presèntzia insoru est una una beneditzioni quasi po totus, cioè propriu una cosa ca mi mi imbucat in su sentidu, quindi deu seu prexosa dogna 'orta e s'arrengraziu. Deu seu ancora imparendi, a bellu a bellu. Grazie della correzione perché io imparo sempre. Custu candu lompeus in bidda però. Siamo tutti bellissimi. Il vino non è per berlo in viaggio però, eh? No, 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 dopo la guida. Più la mamma che la figlia. A sa poesia pareri a unu binzateri.